Kuigi Tallinnas vägivalla juhtumite arv näitab langustrendi, siis Kristiine linnaosas on kodudes aset leidvate vägivalla juhtumite arv hoopis tõusnud. Kui keegi kuskil kuuleb, et naaberkorterist või kuskil mujal toimub avalikus ruumis midagi sellist, mida ei tohiks toimuda, siis ärge kõhelge, teavitage politseid. Tallinna linnas algab viimase aja suurim ja kallim liikluskorralduse muudatus ehk vana sadama trammiliini ehitus. Uue trammiliini ehitus seiskab kahe trammiliikluse aprillist käesoleva aasta lõpuni. Juba märtsis täpsustame siis kuupäeva, millal hakatakse liiklust piirama ka. Me plaanime alustada 7. märtsil siin Gonsiori tänaval, siis suunaga linnast välja Pronksi tänava poole ja samuti Laikuma tänaval suunaga Narva maantee poole. Tere õhtus, sõbrad, esmaspäev on 6. veebruar TV3 eetris Tallinna uudised. Tallinnas on aasta-aastalt toime pandud süütegude arv vähenenud. Endiselt on aga murekohaks lähisuhte vägivalla kuriteod, mille arv näitab kerget tõusutrendi. 2022. aastal registreeriti Kristiine linnaosas 2719 väärtegu, millest 81% moodustasid liiklusalased rikkumised. Kuigi möödunud aastal pandi linnaosas toime vähem süütegusid kui 2021. aastal, siis muret tekitab aina suurenev vägivalla kuritegude arv, mis on suuresti seotud just lähisuhte vägivallaga. Kindlasti on soodustavaks teguriks alkoholi tarbimine, kas siis ühe või mõlema osapoole poolt, mis siis toob rohkem esile või pinnale neid varem tekinud tülisid. Ja kuna väga tihti inimesed ei suuda neid tülisid omavahel selgeks rääkida, siis alkohol seda kõike võimendab ja nii need paraku juhtuvad. Lähisuhte vägivalla kuritegude kerge tõusu just Kristiine linnaosas on toonud see, et inimesed on hakanud rohkem märkama ning sarnastest juhtumitest teada andma. Kui keegi kuskil kuuleb, et naaberkorterist või kuskil mujal toimub avalikus ruumis midagi sellist, mida ei tohiks toimuda, siis ärge kõhelge, teavitage politseid. Kui selline signaal tuleb, siis kõik ametkonnad seda kontrollivad. Meil on olemas vajalikud teenused, mida nendele inimestele pakutakse. Üle kogu Tallinna on vägivalla kuritegude arv langenud. Kui aastal 2021 pandi Tallinnas toime 1912 vägivalla kuritegu, siis 2022. aastal oli see arv langenud 1779 peale. Lähisuhte vägivalla juhtumeid registreeriti 2021. aastal 3028 ning aastal 2022 2789. Ka narkosüütegude hulk on langenud. Tunamullu pandi toime 1026 narkosüütegu ning mullu 900. Kokkuvõttes võib öelda, et eelmine aasta oli turvalisem. Mitmed näitajad vähenesid paremuse poole. Vähenes narkootilist ainete süüteod, samuti avaliku korra rikkumised, kelmused, vargused, alaealiste poolt toime pandud teod. Nii et kokkuvõttes turvalisus paranes. Tallinn ei saa kunagi valmis ja see on hea, sest linn peab arenema. Vanasadama trammiliini ehitustööde tulemusena valmib uus trammiliin. Ehituse esimene etapp algab 7. märtsil. Uue trammiliini ehitus seiskab aga kahe trammiliikluse aprillist käesoleva aasta lõpuni. Vanasadama trammiliini esimese etapi tööd hõlmavad nii Gonsiori kui ka Laikma tänavat ning sadamala. Samal ajal ehitatakse ümber ka kaubamaja tunnel. Jalakäijad tuuakse maa peale tagasi. Kas me saame inimestele praegu siis näidata natuke tulevikku, et kus kohas see vana sadama trammiliin täpselt pöörab sadama poole? Me hakkame tulema siis Kivisilla Gonsiori maneeži ristmikult, kus praegu käib tramm otse üle. Me keerame selle trammiga Gonsiori tänavale, liigume siis Estonia puiestee poole mineval tee poolel, jõuame siia selja taha kaubamaja ristmikule, siit keerame paremale, liigume Narva maantee poole. Trammiteega oleme sisuliselt tee keskel ja siis kahele poole temast tekivad siis ühistranspordi sõidurajad. Ehituse esimeses etapis 7 liini, teises etapis mõjutavad ehitustööd juba pea pooli pealinna ühistranspordi liine. Aga neile on välja töötatud lahendused, asendused. 17. aprill suletakse lennujaama tramm ja asendame selle siis regulaarsete olemasolevate liinidega. Praegu on kavas 15. liin, millele siis veomahtu lisame, ehk siis hakkavad sõitma liigend bussid ja tihendatud graafiku alusel. Ja loomulikult sellega seonduvalt kaasneb ka liini marsruudi muudatus ülemiste piirkonnas.
Tallinn soovitab elanikel jälgida ühistranspordi muudatusi otse veebist transport.tallinn.ee. Kas aga laulupeo rongkäik ikka toimub? Praegu on ehitajaga niimoodi kokku lepitud, et nii Hobujaama ristmik kui ka Jõe-Pronksi ristmik Narva maanteega, et need on siis laulupeo rongkäigu läbiminemiseni avatud ja töid alustatakse nendel ristmikel siis 3. juulist. On selge, et nii mahukad projektid põhjustavad linlastes väga palju ebamugavusi. Aga eesmärk on arendada linnaruumi. Me loome rohkem ruumi jalakäijatele, saab mugavalt sõita jalgrattaga ja tuleb ka rohkem haljastust. Ja seega roheline linn ei ole ainult loosung, see on ka meie selge eesmärk. Ja selle eesmärgi sõnastamine on tegelikult väga lihtne. Elukvaliteedi parandamine ja ka uue linnaruumi loomine. Tallinn jagab tänavu oluliselt rohkem restaureerimistoetusi. 400 000 eurot on juba piisav raha, et nii mõnigi kaitsmist ja korda tegemist ootav hoone meid jälle rõõmustama saaks hakata. Põhja-Tallinna miljööväärtuslikul alal sai möödunud aastal restaureerimistoetust tööstuse 2A 110 aastat vana paekivi maja fassaadi uuendamiseks. Toetus kattis üle kolmandiku ehitustöö hinnast. Töid vedanud Ranno Maripuu sõnas, et tegelikult polnudki toetuse taotlemine ja ehituse korraldamine üle jõu käiv takistus. Töö kõrvalt püüad sellega tegeleda, et siis ta ikka võtab natukene aega, aga muus osas seal dokumentatsioon, selgitused ja miljööväärtuste ameti siis need spetsialistid on super abivalmid. Tööstuse 2A plaanib veel edaspidigi maja uuendada. Keldriaknad ootavad tegemist. Te ei pea üldse taotlema terve maja restaureerimiseks, renoveerimiseks, et võib taotuda täiesti ka jupiti. Mullu toetas linn 24 ajaloolise hoone renoveerimist. Samas tegi linn korda ka enda valduses olevaid hooneid. Kaks suuremat rajatist tehakse korda järgjärgult. Suurtest objektidest, mis Tallinn korda tegi, need on tegelikult meil sellised jätkuprojektid, et algasid juba üle eelmisel aastal, tehti eelmisel aastal, tehakse ka nüüd käesoleval aastal, on näiteks Skoone bastion, mille üks jupp sai väga kenasti korda ja nüüd ka nii-öelda Skoone bastioni pealt palju lihtsamini jalutatav, linlastele kasutatav. Samuti on kavas alustada Ingeri ja Rootsi bastionide restaureerimist, aga ka korrastada Köismäe torni ning renoveerida dominiiklaste kloostrikompleksi Püha Katariina kiriku katus. Tervisekassal on tekkinud gripivaktsiini laojääk, mis tuleneb sellest, et vaktsiinisoovjate arvu on hooaja alguses keeruline prognoosida. Nüüd tehti aga erakorraline otsus, millega saavad alates tänasest kõik soovjad end tasuta gripi vastu vaktsineerida. Hetkel on saadaval ligi 30 000 doosi ja vaktsiini saab tasuta, kui nii seda jätkub. Gripp levib, ei saa öelda, et see oleks kuskile kadunud. Siin jaanuari viimasel kahel nädalal üle 1000 gripi juhtumi. Et selle põhjalt me ikkagi näeme, et see gripp praegu ikkagi möllab ja soovitame ikkagi inimestel ennast gripi vastu vaktsineerida. Hooaja algusest on gripi tõttu hospitaliseeritud 832 inimest. Neist 71% on olnud üle 50-aastased. Terviseameti andmetel on sel hooajal gripi tõttu surnud 14 inimest vanuses 33-91, kes kõik kuulusid riskirühma. Gripi vastu saab end vaktsineerida apteekides, perearsti juures ja ka suuremates haiglates ning erakliinikutes. Veebikeskkonnas on avatud avaandmete kuvamise platvorm Tark Tallinn. Praegu on sealt võimalik näiteks vaadata ilmainfot, teede seisukorra kohta, õhukvaliteedi näitajaid, vabade kohtade arvu rattaparklas ja kasutajate arvu Tallinn Wi-Fi levialas. Praegu on Targa Tallinna kaudu võimalik näiteks vaadata ilmainfot teede seisukorra kohta, mis pärineb mitmekümnest sensorist üle linna, viie õhuseirejaama õhukvaliteedi näitajaid, vabade kohtade arvu igas paikipi rattavarklas ja kasutajate arvu igas linna tasuta Tallinn Wi-Fi levialas. Pikemas plaanis me arvame, et linnas üha rohkem ja rohkem otsuseid võiksid põhineda andmetel.
infol ja seetõttu me kogume seda väga erinevates valdkondades. Näiteks keskkonnainfot, mürainfot, millal jäätub mõni tee ja nii edasi. Ja kuna me seda infot kogume, siis võimaluse piires loomulikult soovime jagada seda ka kodanikega. Vanalinnas tegutsevatele ettevõtjatele võiks huvi pakkuda kord tunnis uuendatavad andmed jalakäijate arvu kohta, kes läbivad 15 punkti vanalinna piiril. Samuti on platformil näha parasjagu liiklust mõjutavad teesulgemised. Suur osa infost, mis kuvame Targas Tallinnas, pärineb erinevatelt anduritelt, mis on linnaruumis olemas, mis jookseb automaatselt kokku meie siis digitaalsesse andmehoidlasse ja loomulikult seda infot, mis on avalik, me proovime jagada kodanikega. Tulevikus on plaanis hakata pakkuma võimalusi platformi teenust personaliseerida, nii et kasutaja saaks just teda huvitavaid andmeid analüüsida alljaotuses Minu andmed, mis on praegu arendamise järgus. Nüüd aga tähelepanu need linlased, kes veel uisutada ei oska. Pirita linnaosas saavad nii algajad kui ka edasi jõudnud, kas siis uisutamist õppida või oma oskusi parandada. Täna pani Pirita spordikeskuses uisud alla hea kolleeg Külli Mariste, kes esimest korda, kas toki esimest korda, kohe saame selgust. Enne kui uisutama asuda, tuleb kõigepealt uisud jalga saada ja kel neid ei ole, saab need laenutada näiteks Pirita spordikeskusest. Tuleb välja, et uiskude sidumisel on ka omad nipid. Jah, et see osa tuleb nagu lõdvelt ja siit siiaman tuleb hästi kõvasti panna hübelik ja see oleks hästi fikseeritud. Tasuta uisutunnid Pirita uisuväljakul on mõeldud neile, kes juba suudavad iseseisvalt jää peal seista. No nii, kohe hakkab pihta. Niinka, mis on need esimesed uisusammud siis uisuplatsile, et mida te õpetate nendes tundides? Tavaliselt, kui inimesed tulevad jääle, siis nad hakkavad kõndima. Et ma võin ette näideda, kuidas see näeb välja. Et see kõndimine on niimoodi. Et tundub nagu inimene uisutab, aga tegelikult ta just kõndib, vaata. Aga uisutamine käib niimoodi. Sa praegu näitsed ette, kuidas uisutamine käib, aga kuidas seda siis saavutada? Vaata, kui sa teid niimoodi põlved pehmeks, hüppeliiges on kage võrdad, vaata, sa ei kükita niimoodi. Vaat paned niimoodi jalad enda alla. Ja, siia. Nii, kõik liigesed on kõverdatud. Nüüd proovime teha, paneme need kannad koos. Esimene positsioon. Esimene positsioon peaaegu, aga ikkagi praegu oleme sisemisel kandil. Ja põlved lähevad alla ja siis... No mul on ilmselt mingi oma tehnika, ma päris niimoodi liikuma ei saa. Kõiki selliseid nippe õpetataksegi järgmistel tasutu uisutreeningutel Pirita uisuväljakul 10. ja 17. veebruaril. Samamoodi korraldab tasuta uisutreeninguid ka Kesklinna valitsus Harju tänava uisuplatsil 9. ja 16. veebruaril. Lõpetuseks aga nõuanne ka pidurdamise osas. Riikliku ilmateenistuse prognoosi järgi kõigub teisipäeval õhutemperatuur 11 miinus ja 3 plus kraadi vahel. Esimesed kevade märgid on juba tulnud. Paju urvad on väljas ja mõnusalt pehmed. Öösel vastu teisipäeva on muutliku pilvisusega sajuta ilm võib-olla udu. Puhub valdavalt läänekaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 to -4 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Õhtul on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves ilm, võib vähest vihma sadada. Õhutemperatuur on 0-+1 kraadi. Päeval on pilves ilm, võib vähest vihma sadada. Puhub edela tuul 4-9, puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1 to +2 kraadi. Öösel vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm. Öö esimeses pooles võib vähest vihma sadada. Puhub edela tuul 5-9, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on +2 to +3 kraadi. Õhtupoole langeb. Head sõbrad, see oli esmaspäev 6. veebruar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15.
head õhtut .